mondok jenengan mestine kudu nyambut gawe. Sebab waktu ini kula mboten nyambut gawe. Unterang. Mboten kados sakniki kata tiyang rupiah ngoten. Kata tiyang ndang tahlil terus enten berkatan ngoten. Lajeng kula angen-angen wonten Cina. Kula tuntun, kula bimbing jelalah pindah dateng Bengkulu. Ngetutne Pak Bupati Nganjuk. Bupati Nganjuk dados gubernur Bengkulu. Lajeng niku Cina niku wau cerita niku. Kiai, saya punya peralatan foto berikut. Tokonya masih saya kontrak 3 tahun. Ya apa kalau Yai mau di situ? Nggak usah bayar peralatan fotonya, nggak usah beli. Sudah saya belikan. Terus pikiran pulang-angan nyambut gawe jadi tukang foto. Mungkin bicara-bicara mangan, tapi membutuhkan keahlian fotografi. Mboten sketsa. Sing wonten kanca lintu nawani pekerjaan. Kula mun siap-siap sadiam jam ngoten. Tapi tesih jam zaman itu jam putar-putar lagi. Naminipun Nelson apa jam. Kalau siap-siap niku pun etalase modal 12 jam itu 120 jam. Lumayan kan dibuka. Ceritanya mandek jam. Kula tumbas jam niku 1.000 rupiah. Zaman Pak Harto, Mejayanto 1.000 dados Rp1. Mendapatkan jam 10.000 rupiah mendapatkan jam 120 jam. Yang kula tawakne kanca ditumbas 10.000 12.000 berarti 2.000. Hitung kula tanggepi soal apa neng kei duit apa? Iya likur dino. Ngantos 2 bulan nyukani 6.000. Ngantos setahun nambahi malih 2.000. Terus 8.000. Artokot sedikit menurut hitung 2.000 pulaan jam niku wau sing 2.000 niku dadine. Ngantos 2 tahun kula tagih Sufyan Sauri kan. Piye? Aku butuh duit 14 dina ongkos. Nggih. Kan kelas jeneng kali pasukan. Niku kula teko pun ninggalne griyane niku 20 meter. Kok madhep pengen balik. Iki keajaiban. Balik. Lagi ali-aline. Ali-aline rupine soklat. Soklat terus kula tanya, "Ali-ali kok api lan tuku piro?" 12 rupiah. Mboten 12.000. Mboten 1.200, mboten 12 rupiah. Wis tau dinyang wong piro? Sampun atos dipun nawis Cina 700 rupiah. Mboten 7.000. Utange tengen kula 4.000. Mbok silihe. Lah nggih. Longgo kok pas. Sekolah ninggali griya niku 20 meter niku lho. Kok puter malih?
tanpa sengaja bali men sup utangmu lah mbok akoni nek 4.000 to dengan janji nek ngantek mundur di jual beli sepeda motor aku arep mbok tambahi batine nek gati nggih tapi sing cerita 4.000 ya nggih mau ali-ali iki 14 dina kas kowe ora iso nyaur tak pek piye wong guys kelihatan cerah lo bisa seneng keajaiban terjadi didelok kali Cina namanya bokong pak ali-ali mau pak api raine ali-ali sak dunia kaya ali-ali ada keajaiban ali-ali ku sering pecah yang pecahin ku melaku nugel dengan ali-ali itu utuh malih kejawi pecah melaku wonten kados tumo kados niku melaku keajaiban yang lintu menawi dipun damel suwi mboten tau dicepot ngoten diresiki belakangnya jero niku kupine hitam celah nggak sampai 10 menit dados putih yuk terus Cina niku seneng tak tuku nek yo jo aku cek seneng terus tinggalan nang kene belum dino kasih 3 hari kemudian kula teko malih keajaiban niki hak cerita sing aneh terus tak tuku nek Pak yo piro 10.000 hati kula api tenan hari-hari iki nek ngono padahal utangnya Supian kok 4.000 niku nangel tagihane ojo saya menyandiworo seakan-akan tidak boleh tapi jangan hati kula deg lagi nih kata tinggalkan Pak tolong dinongkas 3 hari kemudian kula teko malih kok njaluk karo bojoku gak oleh karo bojoku wis tak tuku nek Pak tak tuku wis polno piro 15.000 mundak dadi 17,5 iki wis notok Pak iki lho tabunganku ya guri kita sampean cairne tabunganku iki gak enek tambah ya wis katok kula tumbasne tanah dikantuk 14 meter lebaripun kali panjangipun 37 meter 14 meter kali 37 meter panjang Masya Allah beberapa hari kemudian kok enten tiang nangis mriki keajaiban ini namine Yusinem bulan puasa napa Yusinem wah kula nyuwun tanah kangge napa dia kula badhe tebong kali ponak kula Yusinem dengan adiknya ditinggal mati orang tuanya Yusinem bagian rumah, adik bagian tanah. Tentang ngelih, yang buat tentang dilih dibong. Lagi pun omah sampean niku pinten meter? 7 meter yai lawan 9 meter. Nggih kula kei tanah 16 meter lawan 9 meter. Sampeyan ngukur dhewe mriku nggih, sampeyan goleki dhewe tanah ini dekat dengan lokasi. Niku namung kacek beberapa meter. Lajeng balik ke mriki malih. Yai kula mbok diparingi kawelasan. Lho napa? Kula nyuwun selaweru. Selaweru itu 14 meter kali 25 meter. Monggo beli kula 14 meter kali 37. Terus malah nggih kabotan di sini nek semonten kula sing kabotan kula. Tetapi kula butuh niku Yai. Kula gadah tanah
65 meter kali 14. Terus hampir 2 kali tanah kula. Niku sampean kula nuwun ijol, kula ijoli swida 6 ru panjenengan ijoli selawe ru. Walah ampun kula kene tanah niku. Kan sudah saya berikan. Sing songo lawan 16. Bongge bukan lokasi tuh. Tidak lama kemudian kakaknya datang, kakaknya lagi. Namanya Pak Habibullah. Itu tuh Gus, manggil saya orangnya udah tua. Bongge diwelasi. Ini loh sinem tanahmu pi aja ya ijolno ngono lho. Saya ngomong, pun ngeten mawon mboten ijol. Tanah jenengan kula pek. Ndak ada akad napa-napa. Tanah kula jenengan ngukur piyambak menika 26 mboten selawe ru, kula tambahi malih Pak. 26 ru 14 kali 26. Nggih pun sawan ukur piyambak menika. Kula boten usah nunggoni sama celuk Pak Mong. Kejadian yang lucu yang 60 ru sing ijolane niku tanah angker. Niku Wahab niku nate dikirimi Wahab. Sing ngirimi cerita tanah angker ke sapa? Cawidok kan? Itu ada anak kesasar dari dari Gresik ke Gunung Lawu, pulang di tengah jalan dekat masjid saya tinggal di sana, kesurupan. Gorene karo ansor, gorene terus pulau tangani, terus piring tutup ditangani Wahab sampai bermalam di sini. Kedua anak dua, tapi teman-temannya datang sampai 6 anak. Ini ku cerita Ustadz Wahab, pun saya nggak punya HP. Di depan rumah Ustadz niku ada rumah kuno, isinya barang-barang kuno itu. Rumahnya siapa kok? Ya apa aku mintanya? Dan di belakang rumah Ustadz itu, belakang rumah situ ke barat kira-kira 50 meter, 50 tahun yang lewat terjadi pembantaian. Kaget ya? Dan banyak kepala, apa bahasanya, ada yang bundung, angisan yang memilukan besar. Hanya ini tangan keluar itu nanti bergelimang darah. Saya ini orangnya koreng Reni Sujon. Saya ini tangannya dan mengandung soleh Hasan. Waktu PKI berontak kan mesti kita harus kerja malam, jadi itu banyak, nggak 1, 2, dan 20 loh. Banyak memang terjadi di sini. Ini ngomong barokah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. ganggu Muhammadiyah, sebab Muhammadiyah menegakkan STM, tanah kulot di tengah-tengahnya. Masa diminta keluar regani mboten umum. Mereka enten rasa drengkine. Akhirnya ya terpaksa dibeli, cuma 33 meter yang dibeli, separuh persis. Saya belikan tanah di Ganong 33 ru, mendapat ganti 72 ru.
Jadi masjid sekarang masjidnya cukup besar, artinya 17 meter persegi itu cukup besar masjidnya, dan lumayan tetap eksis dan hidup dan bersih sekali, enak udaranya, banyak tonjolnya. Ini cerita diakusi 4.000 menjadi seperti itu. Bahkan Wahab punya tanah di situ 14 meter kali 40, 14 meter kali 40. Jadi ini keajaiban, diakusi jam sebanyak 40 jam, Nelson menjadi cincin, cincin menjadi tanah 34 ru, masih mempunyai sisa 11 ru di situ menjadi 66 ru yang 33 ru menjadi 72 ru, masih 33 ru saya jual, dibeli oleh seorang untuk base camp juga. Terus saya berikan tanah lagi, mendapatkan katanya yang jual 54 ru, jam 40 biji itu menjadi sekian banyak. Itu karena goro-goro ditipu. Kalaulah terjadi sampean ditipu orang, kalau sabar mudah-mudahan ya seperti itu. Nanti saya yang ngerti tadi. Nanti saya yang ngerti itu kejadian nyata. Waktu itu saya tidak nyambut gaya sampai tanah. Nah sekarang saya ini masih senang buat masjid, terutama saya ini bekalnya itu dengki. Kalau sampai mau dengki yang monggo, yang baik. Bekalnya mau membuat masjid itu dengki, udah ditiru. Di desa Dundowo ada desa namanya Gebang Ayu. Gebang itu kakak, Ayu itu cantik. Abang dan Mbak Ayu cantik. Di sana LDI mendirikan masjid. Di desa itu belum ada masjidnya. Wah, untang panting hati saya, dengki saya kambuh. Saya tanya tanah apa ada yang dijual di sini. Alhamdulillah ada, cuma 20 ru. Sekalipun hanya 20 ru, karena terpaksa sekali, akhirnya saya beli dan jadilah masjid sekarang. Alhamdulillah, tidak ada latarnya sama sekali, ya 20 ru itu jadi masjid semua. Tidak ada jalan saja, tidak ada. Tapi karena pinggir jalan ya bisa masuk. Ini dengki bekal untuk membuat masjid. Di desa Kendal lagi-lagi LDI beli tanah di barat jalan, dan timur jalan ada tanah nganggur. Saya ngapusi lurahnya di demo waktu reformasi itu datang ke sini. Yai kalau di demo santri jenengan nanti jam 10 siang lah, terus bisa mandek ke Yai. Nah, memang reformasi secara umum, jadi tidak karena izin saya. Dan bandeknya apa Pak Lurah? Nah, kalau enggak betul sudah cepol, ya jadi dipecat. Ya wes saja tandek. Tapi kalau enek tanah di nganggur, dia tahu tinggi Kendakon, ciri ini saya kira dia kerawang. Kamu tak pengen lagi pun buat nopo-nopo. 14 meter kali 25. Terus saya buat masjid sampai sekarang jadi alhamdulillah. Yang satu itu Nur Rahmah, yang sini Nur Rahmah. Jadi dengki itu perlu sekali. Bekal untuk membuat masjid. Tidak hanya itu saja, tapi yang ini bukan dengki karena
Ya saya kasihan itu setiap kali Jumatan umatnya banyak, masjidnya nggak ada, masjidnya hanya 8 meter. Terus orang-orang janji akan buat masjid besar, ya kayak masjid gede Pak Bantu. Waktu itu haji 7 juta. Saya janji memberi bantuan 16 juta dengan syarat waktunya hanya 21 hari. Kalau 21 hari panjenengan sekalian sudah mendapatkan tanah, saya berikan uang. Ternyata tidak hasil. Tidak berhasil, mau pulang. Sudah masih di sini. Ini belum ada. Tali sepatunya nyingseti. Guru SD. Napa Pak, talinya nyingseti ya ibu pun. Cobi kocok-kocok balik. Ada rasa apa ya saya? Semua masuk lagi ke sini. Enten tanah angker, ngerti tanah angker? Tanah wingit. Oh wonten yai wiyar. Salapangan. Enak kan bal-balan. Oh gini ku masjid. Lah kali masjid sing pun enten gandeng. Lah ceritane kulon masjid jalan desa, kidul masjid omahe latare sing wakaf, lor masjid omahe imam, terus etane masjid keluargane sing wakaf. Lah kok gandeng kaya niku kulon dalan wiyang kenging kangge bal-balan. Ini ku masjid pun sama jalur. Lah napa angsal Yai? Urung metu ka omahku kok wis napa angsal. Usahakan 2 tahun tidak hasil. Menurut keterangan lurah itu tanah aset desa. Menurut keterangan lurah, kita sama-sama buta waktu itu. Terus cerita piye Pak? Yai Imron, Yai Samsudin, ini sakit Yai. Apa alasannya kok gak iso? Ini ku aset desa. Tapi jane lurah kula niku nggih haji. Loh, haji? Nggih. Kapan nek haji? Nggih tahun niki. Lho. Lah nek tahun niki wong kula tua kloter. Mesti anak buah kula niku. Sapa? Jito. Lho apa pegawe Bang? Nggih, alhamdulillah. Omong aku sing jaluk. Ayo ada cerita. Jito ini di Mekah setiap hari berubah dunia. Metu hari ini melakukan yang masjid ngalor. Besok berangkat yang masjid ngidul. Besok berangkat yang masjid ngulon. Besok berangkat yang masjid ngitan. Jadi dunia ini berputar terus. Tidak berani keluar. Panjang gitu kan nganak duit kan. Bendina berubah, mesti gandul kulo, mesti gandul kiai-kiai sing enten, mboten wani lepas sange kiai. Terus yakinane yakin nek jadi karo kiai itu selamat. Akhirnya waktu pulang ngomong sih, butune aku. Nggih, mawon bareng. Peresmian peletakan batu pertama. Peresmian peletakan batu pertama terjadi sesuatu yang tercatat dalam sejarah. Pak Camat umumnya ini bukan aset desa, ini adalah tanah terlantar. Pak Camat di atas mimbar, saya tanya dari beliau, apa bedanya tanah aset desa dan tanah terlantar? Kalau tanah terlantar itu tidak terdaftar. Kalau aset desa itu ada sertifikat catatan di kecamatan dan di desa sebagai hak milik desa. Nah terus beda nih statusnya nek dinggo rakyat. Nek dinggo rakyat niki bisa tanpa seizin camat, bupati dan kepala desa. Nek milik desa kudu oleh izin. Nek aset desa kudu oleh izin. Kalau aset desa besok kalau terpaksa dipindah, negara yang pemerintah yang mindah ngeragati. Dan masuk dipindah masjid wis dadi. Niku kalau aset desa, ini senes.
pun kalau sami jenengan yai tengah repet yang kata anak niki mungkin kalau urusane. Tapi nggak ada sedikit dari selesai. Tapi tidak menjadi masalah, bukan ada masalah. 45 meter kali 90 meter. Ada keajaiban yang yakin sekali ajaib. Niki sampai tidak sakit nebak. Yai Hakim merintah nih Senin Legi, Senin itu kelahirannya Nabi, Legi itu karena manis. Letakkan batu pertama. Niku, nah, saderenge kurang bolong dino, kurang seminggu, hari Sabtu pertama, hari Sabtu persiapan duduk nopo niku tempat-tempat cor nopo pancang bumi nopo niku. Wong masjid 9 meter persegi. Monggo kali sami tapi monggo. Jadi masjidnya gede. Terjadi keajaiban. Nggih kula lungguh ngene Mas Nur. Nur sinten iki? Hajar. Nur. Hajar. Ustaz. Sinten iki? Nur Hajar. Nur. Di Nur Sianto. Di Nur Sianto. Kula lungguh teng mriku wonten tamu. Bajunya disampirnya teng pundak. Teh elekno. Katoke sak ngisor dengkul susu-susu sing gedhi ngoten. Elek. Beto dulang. Dulang niku koyok piring tapi kayu. Sal barang kuno. Terus ditutup mori. Mori ini nggih elek. Dok ning ngarep kula dibuka plek. Isine tuwung ijo sampean to. Sak kali kopiane mboten enten ali kok. Ijo ndok bebek. Kali arto. Terus mundur. Ditamu kabeh apa? Teko, buka, kula inget tutup, mundur. Isuke hari Sabtunya itu malam Sabtu. Lah kok panitia teko teng mriki tiyang 11. Sa L300 zaman niku enten L300 niku. Ijing-ijing anu niki mulai ngeduk pancang-pancang pun nggih. Terus selamatan lho nggih. Nggih. Ngerti selamatan? Nggih. Sampeyan nggih tahu selamatan? Nggih. Selamatan kula bentar seneng. Terus alhamdulillah kula omongi sampean badhe dipun paringi tuwung kalian arto. Ketemu sewaktu-waktu jangan ada yang milik. Tuwungnya rupanya junduk bebek. Itu ada gambarnya bader yang biasa disebut piring bader. Dan itu tinggalan dinasti Ming. Masya Allah. Artane 26 tuwungipun setunggal kali. Dina Selasa bareng asar kepanggih. Mriki yai kalau kepanggih jeru. Nggih watare sekali 5 meter punjul kepanggih barang. Artane 26 kalian niku dina Selasa. Kepanggihipun dina Selasa kepanggihipun Rebo isuk. Malam Rebo ini orang itu datang lagi. Buka yang kedua. Piring. Tapi piringnya muruk ngoten rumah. Mangkok malih tapi di rumah. Kali harta kali ireng-ireng ngoten mulai buka kirang sempurna. Kula ingeti ngoten. Ireng-ireng loro gedhe. Apa ya iki? Rebo isuk tiyang teko mriki kula critani. Pun dipun paringi yai panggih saestu tuwung setunggal kali hartanipun 26. Arep ditambahi. Napa ya itu wong gedhi ijo neh. Artane ditambahi piring tapi kok murah ngoten apa piye iki piringe kok. Lah enten ireng-ireng loro gedhi. Lah napa ya lembu? Dina Jumat. Badhe Jumat. Kepanggih tuwung
piring artane dados 7 dosa kalih ingkang rumiyin kalian kendi tapi enten sikile mboten enten ngendi sakniki niku nganggo sikilan niku enten sikile kejaba kendi enten kayu cuma kayu ini ternyata gede panjangipun 100 swidak tebalipun kirang langkung di atas 20 cm lebaripun sekitar 30 cm panjangipun 100 swidak cm diangkat yang kali mboten kuat kayu nopo mboten ngertos akhirnya pendem malih lapangan. terus dinten setu terjadi keajaiban geger nih tiang kata nengah-nengahi dahar istirahat beduk awan deng yang dianggap boleh lereng tengah masjid itu meledos jelam horek masjid tinggal lami tani dalan ngoten meledos tapi alit-alit dor mboten ngantek horek tani nalika meledos niku sing masjid ageng niku medal koyok larang yang tengahnya juga mboten bolong mboten lubang yang kan mboten wani nyedek sebab sebelumnya sudah ada wacana besok bakal enek pagebluk pandemi cara sakniki nggih gara-gara bangunan masjid ini. Dadi tiyang-tiyang wedi geruduk mriki Kyai geger saestu. Lho napa? Cerita. Sing hati-hati. Napa to? Enek barangnya loro sing ilang. Ada anak masih muda cucunya sebelah sini. Lah diumumne mengke kan balekne ilang loro barangnya dijipuk wong loro. Niki muni. Lah terus piye lemu oleh ngaturi diumumne liwat mik. Wong enten mike terus panitia. Barang ingkang ical kali kabeh bangsune, kabeh mangsulaken. Lah terus piye yang ngene ngaturi diumumne supaya sing njipuk kon balekne. Lah terus piye ngaturi? Lho nyapa to kok ngaturi? Lah niku Pak Dan Ramil niku ingkang mendhet. Apa sing njipuk Pak Dan Ramil? Kendi Pak Dan Ramil mungel ngeten. Tak sibuke nyakene yo nganggur tak ngene dukun. Maksudnya kangge ngejokne banyu nek enten tiyang njaluk. Mangke diaturi Dan Ramil. Lah sing sitoke sapa sing njipuk? Kula piyambak. Balekno Mas ya. Anak Alia. Ingkang salam. Monggo. Bapak. Mlebet wong iki. Pindah ruangan iki. Tampune Bapak. Kamu kok Kaki Bapak. nggih. Pinara lo tutupin sidik cerita. Nggih. Cetakan. Pinara. Alhamdulillah dibalekne. Lan masjidipun lancar. Niku dina Setu. Ahad Senin peletakan batu pertama. Tiang-tiang tanglet, apa artinya pemberianipun kok mboten oleh dikuasani tiang niku? Nembe kula atur iki. Itu adalah syiar pembelajaran bagi panjenengan sekalian. Benjing nek tiang mriki ndamel masjid gede, tenanan api nomor 1 ingkang pertama kali Arto yang mriki sudah melebihi rata-rata penduduk liyane dusun mriki. Nomor 2 badhe dipun paringi waras seger. Digambarne tuwung cilik. Nomor 3 mangane cukup diparingi piring. Nomor 4 mangane enak tuwung cilik niku tuwung gede awe syiar peringatan pembelajaran tiang mriki bakal seneng pola. Artinya ada tambahan makanan yang membuat kita enak, enjoy dan seterusnya. Nomor 5 awake padha waras kendi. Wong Jawa yang mriko mengerti, daerah mriko
tukang gaya kendi, tapi tidak ada seperti kendi itu. Kendi kuno dan ada kakinya, kaki nyampak. Itu adalah kendi Praptolo. Itu bahasanya orang kuno, sampean mboten ngerti. Praptolo mboten ngerti. Praptolo itu artinya kendi tanah yang biasanya ngembes. Kalau diisi air itu basah luarnya. Itu kendi yang istimewa. Ngembun ya. Tapi coba lagi. itu kendi itu. Jadi rumah orang sini baik-baik, maka dibeli kayu rumah. Mulane aja nek sing nguasani niki. Lah terus ndi ngedit pendem malih, akhirnya pendem malih masjid Sekilen. Itu hanya memberi peringatan sing tenanan nih masjid. Terus jadi 9 meter persegi ini cukup lumayan untuk ukuran desa dan masya Allah kemauan, hasrat, himmah, kebangkitan untuk membuat masjid itu sempurna. Iku pulau titip wis gawe masjid bareng dan nyawa itu niat ingsun muga-muga iso ninggali anak putu gawe masjid. Allahumma amin. Masya Allah yang iku nampun gawe masjid. Nabi Daud nalika diperintah gawe masjid nuku tanah Kiai Nasoha, regane tanahnya mboten umum lek regani sing duwe tanah. Ditutup duit emas sak ambane tanah pit 100 depo pesagi, masjidnya 70 depo pesagi. Lalu Nabi Raja akhiripun Nabi Daud diparingi mukjizat iso gempur gunung. Lana Nabi Daud iso ngelih gunung. Upama ora digodha karo Yai Nasoka nggih mboten niku Yai Nasoka. Mboten namung ngoten mawon, coba gempur gunung nemokne emas sak kata-katae. Akhirnya Nabi Daud hasil 3 tahun sesuai dengan janjinya. Yai Nasoka njaluk artane tutupne dalu kurang kali Gusti Allah dilong 10 depo. Yai Nasoka nangis. Oleh ya kudu sesuai karo janji. Nabi Daud nangis. Terus pundi kula kok saged nglayani janji jenengan Gusti Allah. Sanggup numbas ternyata kurang. Tapi malam itu Yai Nasoka ngipi dina kiamat. 20 tahun, 20.000 tahun mlaku saking tempat bangkit, tempat kubur telas. Nembe petuk malaikat. Mlaku wis 20.000 tahun nembe petuk malaikat. Stanglet malaikat. Iki tuh pundi tiang-tiang lha niku ngulon niku cara mriki ngulon pamane. Dan niku bekas sithik. Lah sampeyan niku sinten? Kula Nasoka. Nasoka murid umat Nabi Daud. Napa salah sampean? Wong-wong wis 20.000 tahun kepungkur wis padha ninggali kene. Dadi pun 40.000 tahun nek sampean sik mlaku 20.000 tahun kas. Bakale sampean mlaku 40.000 tahun. Lah napa salah sampean cobi? Catetane. Delok ternyata ngengel-ngengel Nabi Daud. Oleh tanah digawe masjid, tuku tapi oleh ngedol mboten umum. Munine Kiai Nasoka, Nabi Daud sampai nak mboten kon ngrampas tanah kula to Gusti Allah kuwasa to. Kenapa kok mboten nuku tanah kula nganggo emas? Tutup. Akhirnya Nabi Yai Nasoka nangis dalu niku teng Iben. Tiba ke ngambil ngelilir anak bojone diusir kabeh. Ayo ninggale omah kene. Ora sida tak dol omahku. Kayane Nabi Daud ben dibangun masjid. Isu embel bengi iku sowan ditulak kalian prajurit wong Nabi Daud raja. Tapi Yai Nasoka ngotot. Ngantek Nabi Daud krungu teng jero kerajaan. Apa niki Pak Nasoka badhe panggih jenengan kula aturi njing-njing pun boten betah. Apa Pak Nasoka? Kula wau mimpi Nabi Daud dina kiamat kula mun mlaku 20 tahun. Sebab kula mlaku kaya ngoten niku kula dodol tanah teng jenengan. Kula dol larang. Lah terus
Mboten sida kula dol. Lha lha wis kadung kangelan ya aku. Mboten sida kula dol, pawe Nabi Daud ndak jadi dijual mergo kurang rodepon. Lah wis kadung kangelan. Nggih mboten napa-napa. Kula nganggo ngapunten. Lah terus piye? Sampeyan gawe masjid mawon tanah kula. Mboten usah kula dol. Enten syarat satu. Apa Nabi? Apa Pak Nasuha syaratnya? Syaratipun anak putu kula binjing ngantek dinten kiamat dadi tukang nyapu. Mergo nek tukang nyapu masjid mesti mlebu swarga. Ngantek spriki ingkang dadi tukang nyapu sadanah naminipun dateng Masjidil Aqsa niku turune Kiai Nasuha. Nek boten turune Kiai Nasuha boten oleh. Nabi Dawud ya kaget, alhamdulillah, cara sampean alhamdulillah. Masjid dimulai Nabi Dawud dereng cukup, mulai nggawe ris mon dereng cukup. Masjid dimulai masih pun tesih mumbruk sedo. Mulane Nabi Sulaiman sugih Mas. Tahu krungu ceritane king pundi Mas Nabi Sulaiman? Dereng tahu krungu. Ngene bapake. Mergo bapake dingel-ngel kali Kiai Nasuha. Nabi Daud tinggal-tinggal mboten ngersula. Nyuwun Gusti Allah malah diparingi mukjizat. Nabi Daud meninggal masih diwaris Nabi Sulaiman. Mulane sampeyan gawe masjid insyaallah anak turun sampeyan bakal koyok Nabi Sulaiman. Allahumma. Ini arti jenengan rawuh wonten Nganjuk yang seperti itu tidak pernah kita dengar. Baru ini kita dengar Nabi Dawud duwe masakan Nabi Sulaiman sugih gara-gara dibujuk karo wong. Bujuk malih to nggih? Barokah malih to nggih? Bujuk oleh kali Kiai Nasuha. Terjadilah pengabadian. Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Tobat kaya Kiai Nasuha. Tobat sing resik. Panjang artinya Nasuha itu resik. Siap. Ayo muni. Siap. Alhamdulillah. Dene karo Gusti Allah dereng di ala nek enten tiyang masjid ya melok teko ngoten mawon. Melok macul napa to. Sing penting alhamdulillah kita ngerti bahwa Gusti Allah ndadekne Nabi Sulaiman sugih gara-gara bapake tinggal-tinggal. Gusti Allah ndadekne Nabi Daud gadah mukjizat pecah ngelih gunung sama Pak Desane. Mergo Nabi Daud dibujuk tapi orang ngersu. Sampai ada dibujuk Solo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.